Isa. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Turang senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda, siperingeti me berngina i ja Jesus nandangi tubuh. Jusup ras Maria tetap setia ngendesken dirina ngalaken erbage-bage tantangen i bas nikapken ketubuhen Yesus. Enda me berita keriahen si ibaba malekat man permakan-permakan, bage pe ipeseh langit ras bintang man kerina isi doni. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta jadi ingan tubuh Yesus Kristus. Ras kita rende ibabai pemusik bage pe pemandu lagu tah pe song leader. Sendah jumpa kita wari raya e, peringatan tubuh Tuhan Yesus e. Nusur dahi kita manusia e, keriahen kap e. Ermulia me Tuhanta, sipuji me gelarNa. Perdamen i Dibata, Tuhan Yesus kami. Mari kita ku kuta Betlehem e, puji nembah man Tuhanta Yesus e. E, tinenges Tuhan si perkuah e, Dibata Bapa e. Ermulia me Tuhanta, sipuji me gelarNa. Perdamen i Dibata, Tuhan Yesus kami. Sembah kami man bandu si tubuh e, Kam si maba dame ku pertibi e. Bengket min ku tendi ukur kami e, damendu, o Yesus. Ermulia me Tuhanta, sipuji me gelarNa. Perdamen i Dibata, Tuhan Yesus kami. I bas gelar Dibata Bapa, si erkeleng ate man doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tubuh maba kiniulin man doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen manusia. Perkuah ate ras dame rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Dibata la teridah. Kristus nge rupa Dibata si teridah. Ia lit ope denga ijadiken kerina si nasa lit. Sipuji Tuhan, ipandu song leader. Perpulungen banci kundul. Sibegiken persembahen puji-pujin i bas anak-anakta KAKR nari. Berita kerna Jesus Anak Biri-biri Dibata. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku, asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku, sebab ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit.'" Si penangkih puji-pujinta man Dibata arah ende-endenta. Bas paksa berngi melenget, Betlehem tunduk kam, la kin idahndu reh terang, Isa salina kam. Enggo sengkap ku tengahndu, Penampat Dibata, Penebus dosa manusia, alokenlah Ia. O Tuhan, aloken aku min. Dosangku masa ngelaban, aku terkelin. Gelah aku tersampar bas dalin mesera, kiras kam minter kugejap, geluhku meherga. Keleng Sibegiken persembahen puji-pujin bas sektor barat sada nari. pengarapen manusia nandangi ketubuhen Tuhan. Kegeluhen manusia idemi alu kebiaren si erbahanca turah kearuen ate. Janah dosa ngkuasai manusia seh maka lanai ngasup erbahan si mehuli. Sisehken pingko-pingkota man Dibata arah ende-endenta. Keriahen si mbelina si kuberitaken e, enggo tubuh si permakan, e me Tuhan Yesus e. Pujilah min Dibatanta, ras dame, dame, dame man banta. Dibatanta si erkuah ate man kita jelma e. I bas berngi enda terang, bintang si mehal e, terangna seh perukuren si lanai erlayas pe. Pujilah min Dibatanta, ras dame, dame, dame man banta. Dibatanta si erkuah ate man kita jelma e. Tuhan Yesus persadanta, e mi suruh Bapa e, si nasapken kerina dosa i bas Golgota kepe. Pujilah min Dibatanta, ras dame, dame, dame man banta. Dibatanta si erkuah ate man kita jelma e. Perpulungen iundang gelah kita ras-ras tedis. Man bandu panitia, enggo lit si mateken lampu. Kita ndagani lilin. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken berita kerna tubuhen Juru Selamat man banta. O Betlehem Eprata, aminna i Judea kam kuta si kitikna, tapi i bas kam nari kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas adi-adi nari, i bas paksa sinuari nai. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki iberekenNa man banta, Ia nge pagi jadi pemimpinta, Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Mari sisagani lilin Natalta, tandana kita ngaloken ketubuhen Yesus si janahna rende kita i bas ende-enden nari ipandu leaderta, songer. perpulungen banci kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas Padan si Ndekah Jesaya 7, menaken ayat 10 seh ku ayat 15. Sue ras almanak gerejanta, maka enda ras-ras kita ngogesa secara responsoria. E maka aku bas mimbar enda nari kari ngogeken ayat si genap man bandu perpulungen ayat si ganjil. Jesaya 7 ayat 10 seh ayat 15. Itenahken Tuhan ka sada nari berita man Abas nina, Ngaku Ahas nina, "La aku nggit mindo tanda, la ateku ncubai Tuhan." Dage Tuhan genduari mereken tanda man bandu e me: Mehuli me pagi kula sekalak si nguda-nguda, jenari ipupusna me sekalak anak dilaki, janah ibahanna gelarna Imanuel. Bage gedangna pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas malam Natal. Nginget uga keleng ate Tuhan reh ku doni enda lako mereken keselamaten. Bage belinna keleng ateNdu man kami, gelah kami la lit sada pe si bene, tapi ndatken kegeluhen si la erkeri-kerin i bas Kam nari. E maka ngerana Kam, Tuhan, erpalasken KataNdu si badia enda. AjariNdu serayanNdu lako nuriken kerna KataNdu. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande, turang senina, rikut ras anak-anak si kelengi kami Permata, mari dage sibuka pustakanta, i bas malam Natal, si nibuat i bas kitab Lukas pasal 1 ayat 67 seh ayat 75. Kuogeken kata enda man banta kerina, nubuat Sakaria. Sakaria, bapa Johanes, dem alu Kesah Si Badia, iturikenna kata Dibata nina, "Marilah sipuji Tuhan, Dibata kalak Israel. Ia reh ndahi bangsaNa, janah mulahisa. IberekenNa man banta penebus si erkuasa, e me kesusuren kawanNa si Daud, bagi enggo ikatakenNa nai-nai nari arah nabi-nabiNa si badia. Erpadan Ia mulahi kita i bas musuh-musuhta nari, bage pe i bas kuasa kalak si erlem-lem man banta." IkatakenNa maka icidahkenNa nge perkuah ateNa man nininta, janah ingetNa padan si badia. Enda me padanNa ras nini-nininta Abraham, alu sumpah, ersumpah Ia maka ipulahiNa kita i bas musuh-musuhta nari, gelah lanai kita mbiar ersembah man baNa. IbahanNa kita badia dingen bujur i lebe-lebeNa i bas gedang-gedang geluhta. Terjeng i jenda kata Dibata si man renungenta. Syalom man banta kerina. Puji Tuhan, i bas berngi enda kita bisa beribadah dalam malam Natal, bagaimana Tuhan memberikan keselamatan man banta, me bage. Tema kita berbicara tentang bagaimana Allah memberikan penebus. Allah memberikan pembebasan. I bas malam Natal, bagaimana kita mempersiapkan hati pikiran kita sebelum Yesus lahir, ya. Jadi, kita harus belajar dalam malam Natal mengkoreksi pikiran dan hati kita. Apakah kita masih meragukan atau kadang-kadang kita percaya, kadang-kadang tidak, atau memang percaya sampai akhir zaman? Kalau kita lihat tadi pembacaan firman kita di dalam kitab Lukas pasal 1 ayat 67 sampai 75, ini merupakan satu kesaksian atau nyanyian pujian Sakaria karena Allah baik bagi dia. Kalau kita lihat ayat sebelumnya, sewaktu Sakaria terpilih membakar, karena Sakaria ini adalah imam, ya, terpilih membakar ukupan di Bait Suci. Di situ malaikat berbicara. Bage. Dibata ngerana i bas njumpai si Sakaria, orang tua Johanes Peridiken. Kita tahu bahwa Imam Sakaria adalah orang tua Johanes Pembaptis. Tapi latar belakang kehidupan keluarga ini, mereka sudah tua tetapi mereka tidak punya anak. Mereka belum dikaruniakan Tuhan anak. Jadi sewaktu Sakaria terpilih menjadi imam untuk membakar ukupan di Bait Suci, di situ Allah memperlihatkan, ncidahken diriNa, ngatakensa maka Tuhan akan memberikan seorang anak laki-laki. Tapi apa yang terjadi dalam hidup Sakaria, ya? Jadi, walaupun dia imam yang melayani di Bait Suci, tetapi sewaktu dia mendengar firman Tuhan, dia pakai logika. Dia tidak percaya firman Tuhan itu. Dia tidak percaya terhadap apa yang dikatakan Tuhan bagi Sakaria. Perkuah ate Dibata si mbelin, nina Dibata. Ipupusndu kari sekalak anak dilaki. La ia tek, gua ka nge banci mehuli kula Elisabet yang sudah tua. Oleh karena ketidakpercayaan Zakaria mendengarkan firman Tuhan, Allah membuat Zakaria bisu. Tandana ya, ketidakpercayaan. Kalau kita belajar, dia seorang imam yang selalu mendengar apa, kalau pada zaman waktu itu, apa yang mau Tuhan perkatakan itu kepada imam. Jadi imam si mbelin e reh ku bait suci, bait yang paling suci. Jadi Dibata ngerana man bangsana. Zakaria lama berdoa pada waktu itu. E maka kalak pe mamang, uga nge Zakaria enda ndekah nari. E maka ndarat ia enggo la beluh nari ngerana. Karena apa? Karena ketidakpercayaan Zakaria terhadap apa yang dikatakan Tuhan, bahwa Tuhan akan memberikan seorang anak laki-laki man bana. E maka gelarna e me Johanes me, oke. Jadi, terkadang sewaktu logika kita, kita perhadapkan di dalam alam kenyataan, walaupun itu imam, walaupun itu siapa, termasuk Raja Ahas juga ya, dalam kitab Yesaya juga dikatakan bahwa Raja Ahas sewaktu dia mendengar bahwa Raja Siria memerangi bangsa Juda. Jadi Raja Ahas ketakutan. Mbiar ia. Nggirgir ia. Walaupun Raja Ahas seorang raja, tetapi sewaktu dia mendengar bahwa Raja Siria menyerang bangsa Juda, enggo mbiar, penuh dengan ketakutan. Engkai? Karena dia lihat, bagaimana kekuatan kami untuk melawan bangsa Siria yang bersekutu dengan Israel. Nggirgir ia desken batang kayu si mugur-ugur iembus angin, nina i bas ayat 2. Bahwa Raja Ahas ketakutan sewaktu dia mendengar bahwa Raja Siria menyerang Juda. Ahas enda raja Juda, ketakutan, girgir. Karena dia juga melihat, ih, kekuatanku, kekuatan tentaraku dan kekuatan tentara yang datang tidak sebanding dengan kami. Sehingga Ahas penuh dengan ketakutan. Walaupun Tuhan katakan, "Labo terkalahken kam, adi aku je," nina. Artinya, adi sirenungken bas malam Natal enda, bapa nande turang senina, bahwa Allah memberikan penebus, terkadang kinitekenta bene asum kita natap kebiarenta. Iman kita, walaupun kita ntah pe sekalak pandita, ntah pertua diaken, ntah pengurus PJJ, atau jemaat si enggo ndekah mengenal Tuhan, atau banyak perkara ajaib yang kita dapatkan dari Tuhan, tetapi sewaktu kita diperhadapkan dengan persoalan, terkadang iman itu hilang. La tek nari bagi Imam Sakaria ndai. Me bage. Itu latar belakang dalam pembacaan firman kita. Kitab Lukas. Bahwa Sakaria tidak percaya apa yang dikatakan Tuhan, bahwa dia akan mempunyai seorang anak laki-laki. Dan Elisabet mengandung, la ia tek, mana mungkin istriku Elisabet hamil, enggo metua ia. Tapi karena ketidakpercayaan Sakaria, dia bisu sampai anaknya lahir. Sesudah lahir anakna, enggo tek, enggo meriah lah kakna enggo mehuli. Kula ndeharna, oh, seperti Thomas, dia lihat, dia percaya. Dan renungan kita adalah nyanyian Sakaria Sinen uga Sakaria memuji Tuhan dengan mulutnya terbuka. Sebelum itu dia menjadi bisu, me bage. Di dalam ketidakpercayaan Sakaria dia bisu. Sesudah dia melihat anaknya lahir, ersurak ukurna. Ia idemi Kesah Si Badia. Sewaktu Sakaria dipenuhi oleh Roh Kudus, mulutnya yang terkatup, dia bisa bernyanyi memuji Tuhan. Aminna pe ayat sebelumnya sewaktu Tuhan berbicara dari malaikat Gabriel kepada Elisabet, kepada ia, la ia tek. Tapi sewaktu dia dipenuhi Kesah Tuhan, tek ia, seh maka dari mulutnya sendiri dia memuji, memuliakan nama Tuhan. Dia menyanyikan suatu kesaksian kelepasan betapa baiknya Tuhan. I bas si la arapna, adi enggo metua kita siarapken, ya, jauh dari panggang ate me bage. Tapi sewaktu Tuhan memberikan, dan Zakaria bisa melihat dengan matanya sendiri bahwa istrinya mengandung dan istrinya melahirkan seorang anak laki-laki. Babahna, pusuhna pe memuji kebaikan Tuhan. Keajaiban Tuhan si idahna luar biasa Tuhan e, luar biasa me bage. Aminna pe i bas awal dia tidak percaya. Tapi ketidakpercayaan Zakaria, Tuhan juga memberikan satu sekolah hidup yang dia terima, yaitu bisu selama 9 bulan, ya, sampai Yohanes lahir. Ibereken Tuhan sekolah, ya, la kam tek, bisu kam, nina, la banci ngerana. Karena sebagai imam dia selalu berbicara tentang Tuhan. Tetapi sewaktu Tuhan berbicara tentang keluarganya, dia tidak percaya. Tuhan tutup mulutnya dengan tidak sanggup berbicara dengan kata-kata. Arah kata enda jadi perenungen man banta. Terkadang kita sebagai hamba Tuhan, sebagai anak-anak Tuhan yang sudah percaya kepada Yesus, tapi sewaktu kita diperhadapkan dengan persoalan yang tidak mungkin kita rasa ada jalan keluar, bisa saja. Siap, ise pe ngerana lo kita tek. Bas ukurta kai kin nindu lang. Aku ngenanamisa atendu bage. Bisa saja kita sampai ke titik itu. Sewaktu persoalan berat yang datang kepada kita, kita tidak melihat lagi bagaimana kuasa Tuhan, bagaimana tangan Tuhan menolong kita. Apalagi kita melihat persoalan itu mengandalkan pemikiran kita, logika kita. Lo tuhu. Bagi Sakaria ndai enggo metua. Ja ka nge banci hamil Elisabet. Itu logika, ya. Raja Ahas juga melihat tentara Siria dan sekutu-sekutunya yang berat, yang hebat, tidak akan mampu saya menghancurkan tentara Siria yang sudah bersekutu dengan bangsa-bangsa. Maka girgir ketakutan si reh. Itu akal pikiran, logika, pemetehna. Sewaktu itu datang kepada kita, bukan Raja Ahas atau Zakaria juga mengalami hal ini. Kita pun terkadang sebagai hamba Tuhan, kadang-kadang uga lit nge dalan keluar ateta kami bage. Gimana ini nanti persoalan ini, bisa atau ndak ya? Kadang-kadang ada juga jemaat berkata man bangku bas konseling, "Pendeta, kapan persoalan ini selesai dalam hidupku?" Bagaimana aku menjawab dengan kataku? 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 2 minggu, jelaskan pendeta nina. Ih. Aku bukan Tuhan. Tapi sewaktu dalam persoalan, Tuhan menguatkan kita. Banci kujawab. Tuhan selalu akan menguatkan kita sewaktu kita mengalami persoalan kita. Me bage, tapi sampai kapan ini selesai ningen? La terjawab. Ise pe la banci njawabsa. kecuali Tuhan. Me bage. E maka malam Natal enda kita dibawa, bagaimana kita sewaktu diperhadapkan dengan persoalan yang tidak masuk akal kita. Lang adi masuk akal denga bas pikirenta, erdahin kita. Dat gaji masuk akal denga, ayo ge. Atau lit sakit pinakit, malem nge ninta ka. Ertambar kita ku rumah sakit. Adi Tuhan masu-masusa, tambar e malem. Bas daging kula te, me bage ngenca pengarapenta. Ketidakpercayaan kita menumbuhkan penyakit yang lain. Sama seperti Sakaria. Ketidakpercayaan walaupun dia imam yang mendengarkan suara Tuhan, apa yang Tuhan mau katakan kepada bangsanya melalui ia. Tapi kai si kataken Tuhan la ia tek, Tuhan kasih sekolah kan? Bisu. Terkadang pe kita i bas ndalani pelayanan enda. Uga nge Tuhan ninta ka. Makanya Tuhan bantu untuk menguatkan kita dalam hidup ini. Tuhan kasih persoalan bagi kita untuk menguatkan supaya kita mengerti rancangan Tuhan. E maka, i bas kai pe Dibata erdahin nina me bage. Paulus katakan, i bas kai pe Dibata erdahin, baik persoalan hidup, baik suka, duka, Tuhan bekerja untuk mendatangkan kebaikan bagi kita. E maka perlu nge sirenungkan ketidakpercayaan kita, ketakutan kita dalam hidup kita. Kai nge penyebabna? Apa sih penyebab ketakutanku? Me perlu ka nge sianalisa. Lit ketakutan. Kita memperingati hari ketubuhan Yesus yang memberikan keselamatan bagi kita. Tapi kita pe la tek kita selamat. Selamat kin kita ninta ka. Tuhu kin Dibata erdahin. Lalap aku susah pe. Persoalan lalap. E maka lit kade-kadeku ngatakensa, "Rebi, waktu aku bage," ningku. "La kam ruari Natal, Natal lah," ningku. Itehndu kin, aku adi ku gereja, erlalana persoalenku. Perbulangenku e la terkatakenku, anakku pe regutulna. Erlalana aku gereja, lang merenda rajin aku PJJ, rajin aku Moria, rajin persekutuan doa, kai. Reh lalana persoalen, e maka aku tadingken kerina, gelah ola lit persoalenku nina. Ih. Itu pemahamannya. Salah ena, salah nindu, aku ngejapkensa, lo kam nina. Ih. E maka enggo meriah. Iya kan? Sewaktu dia menghadapi persoalan, dia tidak lihat bahwa persoalan itu adalah alat Tuhan untuk memberikan sekolah hidup bagi kita. Apakah Tuhan tidak punya kuasa untuk menyembuhkan Sakaria dalam hitungan satu hari ke dalam kebisuannya? Sanggup. Tapi Tuhan memberikan itu supaya Sakaria melihat. Sehingga sewaktu bisa mulutnya terbuka, ih, ipujina Tuhan alu babahna, terlebih-lebih adi sinen i jenda bahwa Sakaria dipenuhi oleh Roh Kudus Tuhan. Jadi, bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan. Tema kita berbicara Allah memberikan penebusan. Kita tahu bahwa Yesus si igelari Immanuel, si ertina Dibata ras kita. Me bage. Dibata e labo ndauh i bas kita, Dibata e labo ndeher ras kita. Tetapi Dibata e ras kita, beda ya. Adi Dibata e ndeher, sampingku e. Dibata e ndauh, tah ja. Tapi Immanuel, Dibata ras kita. Ras. Tidak dekat, tidak jauh, tetapi bersama dengan kita. Em Immanuel e. E maka, bagaimana kita melihat Immanuel, Allah memberikan penebus bagi kita, memberikan keselamatan man banta. Uga kita i bas malam Natal enda nginget bage keleng ate Tuhan man banta. Johanes 3 ayatna, bage kelengna ate Dibata doni enda, begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia mengaruniakan Anak yang tunggal, supaya orang yang percaya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Bagaimana kita merenungkan pengorbanan Tuhan e di dalam persoalan kita saat ini? Kita enda la terlepas i bas persoalan, i bas paksa enda me bage. Kalau kita data pribadi, saya juga punya persoalan. Kam juga punya persoalan. Kita yang hadir ini tidak ada yang terlepas dari persoalan. Dan persoalan itu untuk mendidik kita untuk lebih dekat mengandalkan Tuhan, mengandalkan kekuatan Tuhan. Bagaimana kita melihat di malam Natal ini bahwa kita percaya bahwa Tuhan itu memberikan keselamatan bagi kita, karena dalam saat ini kita punya persoalan yang berat sekali. Uga nge. Sakitlah malem-malem, anak pe. Ugalah ninku pendeta lo terkataken pe sekolah ningen. Nggegei, bage contohna di bas kuta-kuta bage. Nggegei anak e. Sewaktu kita menatap kehidupan kita, kita sebagai orang tua, tidak ada lagi jalan keluar dari persoalan kita. Apa kita katakan, "Tuhan, tek aku, pasti yang terbaik Tuhan berikan." Walaupun dalam persoalanku si berat enda, la masuk akal kuakap lit jalan keluarna, tetapi bagi Tuhan ada kekuatan. Walaupun pada saat ini kita mengalami sama seperti raja, ketakutan, keputusasaan. Ah, enggo lit, enggo meh. Bage ngenca perkuah ate Tuhan e. Bage ngenca pasrah tapi tak rela, bage. Ya sudahlah, bage ka kin ngenca sekerajangenku. Dungna debet-debet, juk, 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 na jantung te lala. Minggu turah, kalau pasrah, ya bage kin, ya Tuhan si ngaturken, sama aturna bage. Tapi dep, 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 dep. La stabil tensi te, la stabil jantung te. Karena apa? Karena ketakutan membelenggu kehidupan kita. Tapi kebenaran firman si jadi renungenta man banta, bapa nande, mari dage kembali kita mengandalkan Tuhan. Me bage, belajar kita mengimani apa yang dikatakan Tuhan bagi kita pada saat ini dalam persoalan kita, uga kita mengandalkan kekuatan Tuhan e, e kang man pelajarenta. Me bage. Bagaimana apa yang Tuhan katakan? Seharusnya ya dan amin, kan? Tapi karena keinginan kita selalu penolakan atau kesibukan kita, kita selalu menomorlimakan Tuhan atau ya, lo tuhu pe teta ka. Banyak sekali pertimbangan-pertimbangan yang membuat kita tidak setia atau tidak suka melakukan kehendak Tuhan atau ragu-ragu melakukan kehendak Tuhan. Tapi bas wari enda, ende-enden Sakaria mbabai kita, gelah kita tetap muji gelar Tuhan. Sakaria si dem alu Kesah Si Badia, nuriken kata Dibata, "Marilah puji Tuhan." Berbanding balik ya. Kalau ayat sebelumnya bahwa Sakaria tidak percaya apa yang dikatakan oleh Tuhan arahkan malaikat. Tidak percaya. Tetapi sewaktu apa yang dikatakan Tuhan melalui malaikat itu terjadi dalam hidupnya, terbanding terbalik. Seh maka kai si ikataken Sakaria sesudah dia bisa-bisa bercara, ia idemi Kesah Si Badia, seh maka i bas kegeluhenna, i bas babahna, dengan ajakan kepada orang, "Mari sipuji Dibata." Ia reh mulahi, jenari iberekenna penebus. I jenda sada kesaksian si ikataken Zakaria bahwa apa yang diperkatakan Tuhan tidak bisa diulangi oleh manusia. Apa yang ditakutkan oleh manusia, sewaktu Tuhan memberikan kekuatan, kita pasti dipermenangkan seperti Raja Ahas. Me bage. Kalau ketakutan itu selalu kita besar-besarkan dalam hati kita, itu menjadi ketakutan sehingga tidak ada kekuatan bagi kita untuk melakukannya. Maka la banci lang i bas kegeluhenta enda pe. Mari kita pakai mulut kita untuk memuji Tuhan, mengabarkan sukacita, dan kita belajar percaya. I bas si uga pana pe. Terlebih-lebih ini tanggal 24 ya, beberapa hari lagi kita melewati tahun 2023. Bagi katangku rusur. Orang banyak memprediksi 2024 adalah tahun penuh dengan ketakutan. Apalagi ini tahun politik, ia enggo gerupuh Indonesia enda nina. Tapi kita sebagai orang percaya, mari kita berdoa. Mari kita yakin bahwa la pe nterem kalak si tek man Dibata, tetapi kita yakin Tuhan akan bertindak. Me mehuli kari kerinana bagi kai si alami oleh Raja Ahas, Raja Juda. Walaupun dia tentaranya dibanding dengan sekutu-sekutu Raja Siria ndai, tidak sebanding dengan kekuatannya. Tetapi sewaktu Tuhan bersama dia, mampu juga dia mengalahkannya. Me bage. Tapi adi lang, talu ia. Kita pe sebagai orang percaya, i bas ketakutan, i bas kegalauan, i bas si uga pana pe kegeluhenta, yang pasti jangan ada ketakutan kita. Amin enggo lit kita mbiar mindo man Tuhan, sitepisken, belajar kita menepiskan ketakutan kita, belajar kita mengandalkan Tuhan. Uga carana, belajar tetap kita berdoa, pasti Tuhan memberikan kekuatan. Baca firman-Nya, berikan kekuatan. Bereken nakan pertendin bas tendinta kata Dibata, seh maka kata e si ngerana bas pusuhta. Ula kin tadingken kata Dibata. Ula la lit si renungken kata Dibata bas kita. Biarkanlah firman itu yang menguatkan kita. Sewaktu kita baca firman, kita amini bahwa Tuhan menguatkan kita. Sidalani dahinta, siyakini Tuhan, dan Tuhan pasti bertindak. Me bage nge maka pas Tuhan enggo mereken keselamatan man banta. Tek kita, lit gia piso e ntelap adi lo sipakeken. Me piso ndai pe metultul je. Lo lit gunana. Refleksi malam Natal kita renungkan. Sebatas apa sih kepercayaan kita man Tuhan Yesus? Me bage, langa adi penjelasan firman Tuhan kerna sejarah-sejarah ndai, ibadah pagi enggo ijelaskan, me bage. Saat ini bagaimana kita merefleksikan bagaimana iman kepercayaan kita saat ini? Apakah iman kepercayaan kita bahwa Tuhan memberikan keselamatan, ya benar ada, atau ragu-ragu, atau tidak ada, atau songsong? Song lit, song ka bene, song ka, songsong. Enda perlu sikoreksi gelah di dalam keputusasaan, ketakutan, atau apa pun yang membelenggu hidup kita, belajar kita percaya man Tuhan. Gelah kita pe ipegegehi i bas persoalenta. La lit persoalen la terdungi. Me la lit. Kalau kita lihat perjalanan, apa sih persoalan yang tidak bisa kita selesaikan? Lit masalah, dung kang. Seperti hari-hari yang kita lalui, semua berjalan, mau meriah kita rasa berlalu, mau susah berlalu, semuanya pasti berlalu. Tapi bagaimana kita menghayati hari ini dalam mengandalkan Tuhan, em si erbahansa kita semakin dekat kepada Tuhan, sehingga sewaktu kita dekat dengan Tuhan, percaya terhadap apa yang Tuhan katakan, seh maka kita, dari mulut kita, bukan hal yang negatif yang kita perkatakan, tetapi selalu hal yang positif kita perkatakan tentang Tuhan sebagai penebusta ndai. Tuhan si jadi keselamatan man banta. Tuhan si mereken penebusen arah Yesus Kristus. Adi bas kita pe kalak Kristen, ia susah nge. E lo tehndu e, gulut e, ngalah e. Adi bage kita kalak Kristen, kalak si lo, ih, bage kalak Kristen e tadingken e. Ndai pe lo yang percaya kepada Jesus. Reh kita kalak, ih, gulut, e lenga tehndu e. Aku pe mena-mena mate tene enta lalap, ih. Susah, gulut, nita. Itu yang kita wartakan tentang Yesus. Orang yang tidak percaya kepada Yesus, apakah tertarik tentang Yesus? Walaupun kita katakan bahwa Yesus itu Anak Allah, Yesus itu Juru Selamat, Yesus itu Allah yang lahir untuk menyelamatkan manusia. Kita si percaya man Kristus ngataken, susah lalap, mbiar kita lalap. Ih, uga nge pagenda. Ih, selalu kita dipenuhi dengan ketakutan. Selalu kita, mulut kita. Is, la dung kari e. Ih, seharusnya kita, ih, Tuhan pasti memberikan yang terbaik. Ninta me bage, labo ka petua-tuaken ka. Ih, kecil enggo kerina, labo bage. Tuhan pasti mengaturkannya baik. Tuhan, me bage nge. Walaupun di dalam keragu-raguan kita, kita baca lagi firman Tuhan, ih, Tuhan sanggup kok menolong Zakaria dan Elisabet sehingga dia mendapatkan Johanes. Aku pe, adi Johanes ras Elisabet pun ditolong Tuhan, aku pun pasti ditolong Tuhan saat ini. E kap maka enggo Tuhan mereken keselamatan man banta. Kalau Raja Ahas ditolong Tuhan pada waktu dulu, aku pun pada saat ini akan ditolong Tuhan dalam persoalanku. Me bage ninta. Labo ka si perbin, ih, uga nge, ih, uga nge, ih. Dungna batang kayu ah pe enggo siakap begu ban, ih, uga nge, begu ngah begu, telu kali dan enggo begu. Gawat nge kari, gawat, telu kali, gawat. Karena itu adalah doa kita. Jadi kita yang percaya kepada Kristus, i bas peringatan wari kelahiran Kristus enda, bahwa Sang Penebus, Mesias, Immanuel, si peringati kita bahwa Tuhan itu bukan jauh dan dekat dari kita, tetapi di dalam diri kita. Immanuel, Dibata ras kita. Ras kita, e me beda. E maka adi kalak Karo, gelah ras kita banna, aku nande ras kita nina. Ras kita nina. La pulah-pulah, adi enggo ras kita me la pulah e. Ras kita. Adi enggo Dibata ras kita, baik suka, duka, ras Dibata kita. Uga gia doni enda deleng mundundu, langit gia uga gia. Tapi adi Dibata ras kita, Dibata enggo mereken keselamaten, semuanya bisa diselesaikan dengan baik. Me amin ninte. Enda malam Natal si perlu si amini. Sebesar apa pun persoalan, sedalam apa pun persoalan, atau sehebat apa pun persoalan kita saat ini, tapi belajar kita bahwa Tuhan memberikan keselamatan, pembebasan man banta. Belajar si pertama, jangan ragu sewaktu Tuhan memberikan ketetapan firman-Nya. Jangan ragu. Walaupun terkadang, ih, uga nge ateta. Belajar kita tidak ragu. E maka mpindo Kesah Si Badia menguatkan. Jangan ragu. Adi ragu, kai pe lo banci reh si mehuli adi ragu-ragu me bage. Kai kin banci si mehuli adi ragu-ragu kita ya? Ih, tuhu nge, tuhu nge ateta. La lit si mehuli, tapi dalam nama Tuhan pasti si mehuli ninta. Yakin kita pasti si mehuli. I bas ola ragu, ula mbiar bagi Raja Ahas ndai. Belajar kita menepiskan ketakutan kita karena kita ingat bahwa Tuhan ras kita. Enggo ras kita. Tuhan bersama kita, beserta kita. Adi enggo ras, kalau Allah sudah beserta kita, walaupun ketakutan atau ragu, jangan ragu, jangan takut. Dan yang terakhir, Tuhan keleng atena, kai nari kin akapndu la bereken Tuhan, adi dirina pe berekenna man banta. Masaan sakit penyakit, enggak Tuhan sanggup memberikan kesembuhan. Tapi Tuhan pakai itu untuk memberikan kita, menyadarkan diri kita lebih bijak lagi. Yakin percaya. La lit si terbelinen keleng ate Tuhan. Anakna pe enggo berekenna. Adi doni enda kecil akap Tuhan. Yang pasti, jangan takut, jangan ragu, tetap setia bersama Tuhan. Karena dalam Tuhan semua bisa diselesaikan, karena dalam Tuhan ada kuasa. Bagem keleng ate Dibata. Adi si sipakeken, e maka enggo pas Dibata kita bahwa Tuhan mereken keselamaten man banta. Adi ayota pe penuh dengan sukacita. Ula keri Natal ningen suntuk lalap persoalen e si nomor sadakan. Natal adalah sukacita. Kai pe gia persoalenta, Natal sukacita. Ula keri mulih pe ia, kai kin lang. Senta pe la lit, sukacita ningen. Tah kai, tah kai. Natal itu sukacita. Amin. Mari dage ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas malam Natal enda. Kami mengingatkan, diingatkan dengan kebenaran firman Tuhan, bahwa misi Tuhan tidak pernah gagal. Adi Raja Ahas ngidah kebiaren i bas persoalen, seakan-akan dia ditinggalkan Tuhan, ketakutan itu membelenggu. Ntah pe Sakaria pe ragu dia terhadap perkataan Tuhan. Tapi juga kami pernah mengalami si e, Tuhan. E maka ajarindu kami, Tuhan, gelah kami tidak merasa takut dan mengingat akan firman Tuhan, bahwa tindakan Tuhan selalu tepat pada waktunya. Walaupun di hadapan kami terkadang banyak persoalan yang berat atau persoalan yang datang bertubi-tubi dalam hidup kami. Tapi kami selalu mengingat Tuhan, bahwa Tuhan tidak pernah gagal untuk membuat hidup kami menjadi baik. Sampatindu kami, Tuhan, Kam si ngajari kami. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Mari siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulan arahken Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Mari dage sibegiken pujian PJJ Sektor Selatan 2. Bujur i bas pujin PJJ Sektor Selatan 2. E maka seh paksana kita ersikap ngendesken persembahenta. I bas Masmur 54 ayat 8 ikatakenna, "Alu ukur meriah kupersembahken persembahen man bandu, dingen ngataken bujur man bandu, sebab mehuli kap Kam, o Tuhan." Mari tupung siendesken persembahenta, sipuji Tuhan ibabai singer ras organista. Endesken kami man bandu, sada bagi pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami, ndai persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami, ndai persembahen bandu. Kerina jine si aloken, erta ras pe kiniliten, sada bagin si ulihken, asa si enggo sikapken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami, ndai persembahen bandu. Endesken kami man bandu, sada bagi pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami, persembahen bandu. Seh kita ku bas doa syafaat. Mari bereken lebe kesempaten man banta pribadi-pribadi guna syafaat kita sibenaken. Tuhan, ipersada kami toto kami man Tuhan. Terkadang sewaktu kami melihat masalah kami, kami merasa, apakah ini bisa kami dapatkan? Timbul keraguan, timbul ketakutan dalam hidup kami, dan itu manusiawi, Tuhan. Tetapi sebagai orang yang percaya kepada Yesus, kami belajar yakin terhadap apa yang Tuhan firmankan, bahwa selalu Tuhan berikan kekuatan bagi kami untuk menghadapi persoalan. Tuhan selalu buka jalan dalam persoalan kami. Tuhan selalu memberikan berkat seperti matahari terbit. Engkau selalu memberikan kehidupan bagi kami. Tuhan, dalam malam Natal, belajar kami untuk percaya ya dan amin setiap firman-Mu, Tuhan. Terkadang pikiran kami ini membawa kami ke dalam ragu-raguan. E maka ajarindu kami, Tuhan. Pegegehindu kami bahwa Tuhan si dem alu perkeleng mereken man kami keselamaten, man doni enda iberekenndu keselamaten, seh maka Kam jadi manusia, lako nelamatken kami. Kami yakin percaya, belajar dari keleng atendu e Bapa, bahwa Tuhan selalu memberkati kami. Ertoto kami nandangi kerina majelis Tuhan, pertua diaken, bage pe emeritus, nora naras, Kam dage si masu-masu, gelah kami sebagai hamba Tuhan, pandita pe, tetap setia walaupun dalam persoalan yang berat kami alami saat ini. Tuhan tidak pernah meninggalkan kami sedetik pun. Tuhan selalu bersama dengan kami, supaya kami mampu melewati persoalan yang berat dan tidak pernah melupakan keleng ate Tuhan. E maka pasu-pasundu kami kerina keluarga serayan Tuhan, pandita, pertua diaken, emeritus, orang tua kami rikut ras nora naras. Pasu-pasundu kesetiaan kami untuk melayani Tuhan. Jangan biarkan ketakutan kami membelenggu kami. Tuhan menolong kami sebesar apa pun persoalan yang kami alami. Pasu-pasundu kerina keluarga serayan Tuhan, anak-anak pe Bapa. Bage pe orang tua kami Saitun. Pasu-pasundu orang tua kami Saitun pe. Dalam persoalan-persoalan si reh ku tengah-tengah jabu orang tua kami Saitun, persoalan-persoalan anak-anak, kempu, ntah pe kesehatenna, Tuhan tolong orang tua kami Saitun supaya mereka pun mereka menjadi kuat dalam Tuhan. Bage pe Moria Mamre, Engkau juga memberkati kami, Moria Mamre, sehingga kami tetap paguh jadi nande, jadi bapa i bas tengah jabu kami, lako ngepkep anak-anak kami, lako setia melayani Tuhan. Bage pe anak-anak kami Permata kerinana, Bapa. KKR, pasu-pasundu kerina. Gelah Permata, KKR, GBKP Surabaya enda pe. Dalam masa mudanya dia mengenal Tuhan. Dalam masa mudanya dia tetap setia dan tidak mau meninggalkan Tuhan. E maka pasu-pasundu persekolahan, perkuliahan anak-anak kami, bage pe bas pendahin, termasuk teman hidup anak-anak kami Permata, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Tuhan akan merancangkan yang terbaik bagi mereka. Ertoto pe kami nandangi kerina panitia Natal, si enggo erlatih-latih tetap ndahiken dahin pelayanan enda sampai malam Natal enda pe. Pasu-pasundu ia Bapa. Bas uga latihna ia ndahiken dahin Tuhan. Tuhan semua pasti memperhitungkan dalam hidupnya. Tuhan memberkati panitia Natal kerinana Bapa. I bas kelatihenna, ndahiken dahin e, ngukurken, bage pe i bas totona pe. Ertoto kami gelah panitia Natal i bas tahun enda tetap diberkati Tuhan. Bage pe man kerina singer, bage pe tim musik, Tuhan memberkati pelayanan anak-anak kami si nguda enda kerina, seh maka anak-anak kami yang masih muda yang memberikan hati untuk pelayanan dalam malam ini juga Engkau tetap membawa mereka untuk setia dalam Tuhan. Bage pe man kerina kami serayan Tuhan, si muat bagin i bas dahin pelayanan i bas wari enda pe, Tuhan pasu-pasu. Bage pe tim puji-pujian si endesken kami bas malam Natal enda pe Kam si masu-masusa. I bas mentasi berngi enda Kam tetap sekawal kami, Tuhan, janah wari si pepagi kami merayaken Natal, wari ketubuhenNdu, sukacita i bas mperingeti wari kelahirenNdu. E maka iendesken kami kerina geluh kami ku bas tan Tuhan, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Mari sidengkehken pujin i bas anak KAKR sektor Selatan 2. kasih. Terima kasih puji-pujian anak-anak kami, KKR Selatan 2. Mari asa dancina tedis kam kerinana, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata setia kap, icidahkenNa keleng ateNa guna nelamatken manusia. Dibata enggo nehken padanNa kerna ketubuhen AnakNa Jesus Kristus si ngkelengi manusia. Si peteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita ipuji, sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta, ibabai singer ras pemusikta. Kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami dosa si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Beritakenlah ketubuhen Jesus Kristus ku sekelewetndu, janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Gundari masuk ka kita ku paksa teneng. Ibadah malam Natal tanggal dung. Jadi, pagi ras-ras ka kita ngelaksanaken kebaktin Natalta. Jadi, mejuah-juah, selamat Natal man banta kerina, sehat-sehat kita kerina. Bujur. Cik. Iya, selamat Natal man banta kerina, perpulungen Tuhan. Acara kita belum selesai, masih banyak rangkaian acara nih ya, Bang. Betul. Jadi, ya, diharapkan untuk semua perpulungen, iya, bisa duduk kembali, ya. Mohon bersabar, karena masih panjang ini ya, Bang. Betul. Jadi, lenga bo dung rangkaian acarata, jadi ula kam mulih lebe. Lit denga si debanna. Oke. Puji syukur ya, Bang, kita bisa berkumpul lagi, betul, di dalam, iya, ibadah malam Natal kita pada malam hari ini. Mungkin kita sapa sekali lagi ya, boleh, Bang. Selamat Natal. Kurang meriah, Bang. Coba Bang sapa lagi. Selamat Natal, perpulungen. Selamat Natal. Oh. Selamat Natal, Permata. Wah, lebih semangat Permata ya, Bang. Sekali lagi, biar lebih meriah semuanya. Oke. Selamat Natal. Oke. Katanya Abang tadi rangkaian kita masih panjang, Bang. Masih. Apa aja itu, Bang? Ah, biar kubuka dulu pakai pantun, Kak. Oke, asik. Iya. Kita balas ya pantunnya nanti ya. Ikan teri isambel Cina. Cakep. Ula lupa tambahi sirana. Selamat wari Natal turang senina, mejuah-juah man banta kerina. Oke. Pas ya? Pas, pas sekali, Bang. Mantap kali. Me pas nge, aku enda denga aku erpantun. Me pas nge. Pas, oke. Berarti rangkaian acara kita nggak jauh-jauh dari pantun tadi ya, Bang? Enggak, iya. Ini clue sebenarnya. Dimulai dengan pantun ini adalah clue. Oke. Untuk acara berikutnya. Mohon dijelasin, Bang, apa itu clue-nya, Bang? Oke, iya. Jadi, i jenda kami mengadakan lomba. Lombana, lomba erpantun. Wah. Jadi man kam orang tua kami, begitu juga untuk teman-teman Permata, silahkan disiapkan pantun terbaiknya. Nanti ada hadiah menunggu. Hadiahnya udah disiapkan ya, Bang? Sudah disiapkan. Besar nggak hadiahnya, Bang? Wah, besar. Oh, besar kali. Besar sekali. Bentar, bentar, Bang. Ini pantunnya tentang Natal atau tentang Ya, yang lain? Seputaran Natal seputar gitu, iya. Natal. Berarti untuk orang tua kami maupun teman-teman Permata dipersiapkan ya, Bang? Dipersiapkan, gitu. Boleh bahasa Indonesia, bahasa Karo, bahasa Inggris? Apa, Boleh, Bang? Bahasa Karo, bahasa Indonesia aja. Oh, bahasa Karo, bahasa Indonesia. Kirain Bahasa Inggris nanti kita yang repot. Oke, betul, betul, betul. Ya, jadi untuk teman-teman Permata juga boleh. Bahasa Indonesia nggak masalah. Yang penting pantun seputaran Natal, gitu. Betul, ya. Bang. Mungkin biar sambil bersiap, Betul. kita nyanyi dulu kali ya, Bang? Iya, kita nyanyi dulu. Mari Surak Puji Tuhan. Oke, ini boleh berdiri, Bang? Biar Boleh. lebih, oke, kita Man perpulungen bangkit berdiri diundang kami kembali, untuk tedis biar lebih semangat lagi. Kita akan bernyanyi Mari Surak. Boleh dengan tepuk tangan semuanya. Yang di atas berdiri. Mari surak puji Tuhan, endesken enden-enden meriah. O Surga doni ersura kerina. Mari rende, mari rende, puji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La erngadi-ngadi, la erngadi-ngadi. Puji Kam Tuhan, bas kerina dampak kegeluhen. Siangkat tanganta perpulungen. Tuhan rasa lalap. Manusia si puji dage Dibata, rendelah kita kerina. Ersadalah ukurta e, pujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. La erngadi-ngadi, kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampak kegeluhen. Ersurak meriah, ersurak meriah, syukur i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Ya, enggo banci kam kundul kerina perpulungen? Oke. Sudah ada yang mau maju untuk pantun? Udah siap? Sudah siap belum ini? Oh, atau enggak? Lagi diskusi kayaknya. Rahel pancing dulu ya, Bang. Iya, boleh, Rahel pancing dulu. Gantian ya, Bang. Ya, boleh. Ada pantun dari Rahel. Latih erdahin ula lupa tunduh. Cakep. Sope tunduh penangkih totonta. Iya. Tuhan Yesus enggo tubuh, dame ras senang bas pusuhta. Oke, sibereken tepuk tangan. Mungkin udah ada yang mau maju untuk pantun? Iya, ola mbiar-mbiar. Hadiahnya udah siap, Abang Panitia? Sudah siap. Mungkin kita suruh masuk dulu hadiahnya, ya. Sini, Abang. Nanti dikira kita bohong ini. Ya, ini. Oke. Ada Santa Claus. Man kam orang tua kami. Siapa yang mau? Ada yang mau? Boleh. Mic-nya nanti Rahel kasih. Tanpa harus maju ke depan, boleh. Ada? Atau Abang Permata? Kakak Permata sudah ada, Bang Kakak Permata. Siapa? Bang Samuel. Oke, boleh. Boleh, turun, boleh. Bang. Kasih tepuk tangan. Oke, beri tepuk tangan untuk Bang Samuel. Maju, Bang. Oke, ayo, ayo, Bang. Ke bawah, Bang. Hah? Ini hadiahnya luar biasa ini, Bang. Iya. Jauh loh kami belinya ini, Bang. Ayo, Bang. Ada lagi orang tua kami sambil Man kam orang tua kami. Teman. Oke, oh, iya. Silakan, Bi. Maju. Maju ke depan. Ya, nggak apa-apa, maju. Ayo, maju. Khusus nanti lansia aja yang kami kasih mic-nya. Silakan. Mungkin perkenalan dulu, Kakak. Iyalah. Perkenalkan, nama saya Nande Geral. Izinkan saya untuk sebuah pantun ya. Oke, siap. Pakai bahasa Karo, semoga nggak salah. Mulih ku kuta, ula lupa man teri ras cimpa. Cakep. Mari ersurak kita kerina, perban Dibata enggo nebus dosanta. Oke, iya, tepuk tangan. Tepuk tangan yang meriah. Bentar dulu, bentar, ada hadiah. Oke. Oke, kasih, Bang. Yang mana, Bang? Nggak boleh dilihat, Bi. Oh, nggak boleh dilihat. Sistemnya nggak boleh dilihat. Surprise, jadi kayak gini. Semua nggak boleh. Nggak boleh. Nggak boleh. Jadi gini. Jadi diobok-obok aja terus diambil. Semoga besar. Satu, Semoga besar ini, apa ini hadiahnya ini? Iya, iya, iya. Gede kali kan? Oke. Ternyata dapat Tupperware. Oke, terima kasih. Oke, Abang Samuel udah ada? Gimana? Oke, silakan maju. Turun, Bang. Iya, nggak apa-apa. Sudah terbukti ada hadiahnya. Jadi ini bukan hoax. Oke, oke, kasih tepuk tangan. Oke, yang lain mungkin bulang kami, nini kami yang mau berpantun boleh. Abang Kakak Permata masih ada lagi kesempatan yang lain ya, Bang? Boleh, boleh. Boleh. Masih ada. Masih banyak hadiahnya. Banyak kali. Silakan, Bang. Ya, shalom. Shalom. Langsung, Bang. Pergi ke pasar beli bantal. Cakep. Belinya di Pasar Blora. Iya. Mari kita sambut Natal, hari kelahiran Tuhan kita. Oke, iya, tepuk tangan. Abang, ada hadiahnya, Abang. Nggak boleh lihat. Nggak boleh lihat, Bang. Nggak boleh lihat, tapi dilihat. Oke, bujur, Bang. Oke, bujur, Bang. Nggak boleh lihat, tapi dilirik. Iya. Nggak apa-apa, ya. Nggak apa-apa. Oke, dimaafkan karena malam Natal. Oke, Bang. Selanjutnya ini ada apa lagi nih, Bang, kita? Oke, karena ini sudah dua orang tadi berpantun, ya. Iya, Bang. Gimana kalau kita kasih pertanyaan sekarang? Oke, pertanyaan. Kayaknya lebih gampang ini pertanyaan. Nah, kalau pertanyaan pasti cepet ini. Coba, Kak, dikasih pertanyaannya. Oke, pertanyaannya. Siapa yang bisa langsung angkat tangan, ya. Ya, ini untuk semuanya, nggak ada Untuk semuanya. Pengecualian. Pasti kelihatan tadi ada yang ngantuk atau enggak ini ya. Untuk yang pertama, tema khotbah kita hari ini. Tema khotbah. Kok nggak ada yang angkat tangan ya? Oke, Oke. Ya. Kakak siapa turun, Kak? Nah, yang ke sini. Oke, Ya, kasih tepuk tangan dulu. Lagi-lagi dari Permata. Berarti Permata ini semangat kali ya, Bang? Iya, orang tua kami ula nggit kalah, iya. Iya, boleh. Enda lit denga kari pantun-pantun si deban. Banci kari kam maju. Perkenalan dulu, Kak. Nama saya Larissa. Beru Ginting. Beru Ginting. Temanya Dibata mereken penebus. Dibata mereken penebus, ja pendeta ndai. Oh, enggo lanai je. Uga kira-kira, payo nge? Payo? Payo, payo. Payo. Oke, tepuk tangan. Boleh dikasih hadiahnya, Bang. Oh, nggak boleh lihat. Jangan, jangan, jangan diintip, Kak. Jangan diintip. Gini aja, Kak. Nah, iya. Apa ini kira-kira ini? Oke. Oke, ya. Terima kasih. Boleh kembali. Terima kasih. Lumayan ya, Iya, untuk tempat makan. Bawa ke kampus. Bawa tadi, bekal ke kampus. Betul, betul. Ada lagi pertanyaannya ini, Bang? Boleh, kasih lagi, Kak. Satu lagi. Apa pertanyaan? Tadi itu tentang tema. Pasti tadi Bi Pendeta suruh buka Alkitab kan? Walaupun itu Alkitab si Badia, Alkitab itu tetap dibuka ya. Sekarang kita kasih pertanyaan, Bang. Boleh. Untuk ayat khotbah tadi. Apa? Ayo. Apa? Oke, oh, iya, Bi. Bibi, maju, Bibi. Silakan maju, Bi. Maju. Boleh ke depan, maju, Bi. Ya, didiskusikan dulu, Bang. Wah. Oke, silakan maju, Bi. Langsung angkat tangan, berarti memang betul-betul ingat Bibi ini. Iya, benar. Oh. Bibi dari awal sampai akhir perhatian terus ya berarti ya. Oh. Kenalan dulu, Bi. Ya. Ayatnya tadi Lukas 1 ayat 67 sampai 75 tentang Zakaria. Gimana? Benar? Oke, tepuk tangan. Dan sebelum hadiah, perkenalan dulu, Bi. Iyalah. Oh, nggak apa-apa, Bi. Oke, kok perkenalan ini kenapa? Nama saya Nyonya Rafon, panggilannya Marito Maretis Sihombing. Ya, alamatnya di Grand Aloha Reje. Oke. Udah. Ya, nomor bujur, Bi. Sepatu, nomor sepatu boleh. Oke, Bi. Oke, silakan diambil hadiahnya. Nggak perlu dikirim, Bi. Langsung aja. Oh, besok, besok, besok itu, Bi. Jangan dilihat, Bi. Ah, oke. Tangannya agak panjang ya, Bi. Oh. Wah, kan besar itu, Bi. Oke. Loh, ya. Makasih, Oke, Bibi. Bujur, Bi. Boleh duduk. Oke. Itu apa itu, Kak? Itu mamak-mamak itu berguna sekali. Oh, mamak-mamak perlu itu ya? Iya. Oke. Pas pula warnanya hijau Natal. Oh, warna hijau. Iya. Bisa jadi dekorasi berarti ya? Bisa, oh, ditaruh dekorasi di dekat Natal ya? Natal. Waduh. Mantap itu, Bang. Oke. Jadi pantun tadi udah dua. Iya. Pertanyaan juga udah dua. Barang, hadiah kita masih banyak, Bang. Masih? Banyak kali, Bang. Masih semangat? Harus. Masih semangat? Masih. Oke, kalau masih semangat, kita nyanyi lagi. Oke, kita nyanyi lagi lagu si endeken. Radu ras kita ngendekensa si endeken. Banci tepuk tangan kita kerina. Si endeken ende-enden si meriah man Tuhanta, si enggo tubuh bas pelangka. Si endeken ende-enden si meriah man Tuhanta si enggo tubuh bas pelangka, sabap patut nge kerina kita nembah, ban babana terang aru ras pe tua. Dage mari kita kerina, la sipuji gelar Dibata, kulanai ukur ergerak, Tuhan Yesus me kap Rajanta. Gelgel nari suratken nabi-nabi, reh me kalak si nempati ku pertiwi, e pemere idur Dibata nari, enggo tubuh i Betlehem tengah berngi. Dage mari kita kerina, la sipuji gelar Dibata, kulanai ukur ergerak, Tuhan Yesus me kap Rajanta. Oke. Oke. Ini masih ada pantun? Oh, masih, iya, masih ya. Masih ada ini. Aku coba pantun lagi ya, Kak, ya. Oke, Bang. Oke. Gawah-gawah Kutahura. Cakep. Ula lupa tukur mangga. Adi enggo pulung kita bagenda, tuhu dame bas pusuhta. Oke, beri tepuk tangan yang meriah. Udah banyak referensi pantun, berarti udah ada ini yang harusnya maju ya, Bang. Gundari sungkuni kami ka, apai kam si enggo ersikap? Tadi pantun. Permata sudah. Permata sudah. Dari Moria sudah. Nah, dari Mamrenya belum ada ya. Mamre ini. Uga kira-kira, Pak? Lit kam si erpantun? Siapa? Oh, Abang dari Permata lagi boleh nggak, Bang? Oh, boleh. Oh, boleh. Maju segini, Abang pemusik. Oke, kasih tepuk tangan dulu. Oke, tepuk tangan. Mejuah-juah, pertandaken gelarku Ekel Ginting. Langsung, langsung. Masalah yang lalu jangan diusik. Cakep. Pergi ke pasar beli tongkol. Ya. Ini kami dari pemusik. Merry Christmas all. Oke. Ya, kasih tepuk tangan. Merry Christmas all. Merry Christmas all, ya. Silakan hadiahnya, Bang. Nanti kita Nggak boleh dilihat, ya. Janganlah, Bang, tengok-tengok. Sering-sering kenduk aku bahas. Oke. Oke. Kio mulu. Iya. Dapat kotak makan ya? Iya, Bang. Oke. Ada lagi yang dari Mama? Ada lagi, ayo. Iya, silahkan, Bi. Bi, Iting, silakan maju, Iting. Kasih tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Berarti Mamre nanti harus jawab pertanyaan, Bang. Ah, harus jawab pertanyaan. Habis ini ada pertanyaan, ya. Iya. Oke. Oke, Iting. Bisa, Iting. Mungkin perkenalan dulu, Iting, penggelaran. Domba makan di kandang, makannya rumput muda. Cakep. Saat Natal datang, hari kemenangan pun tiba. Haleluya, hari kemenangan pun tiba. Tepuk tangan untuk Iting. Hadiahnya lagi, Bang. Silakan. Langsung dikasih. Berhasil, berhasil. Ya, nah, Iting nggak nengok. Apa kira-kira ini ya? Oke. Oke, iya. Bujur melala, Bi. Bisa, Iting. Itu dekorasi Natal juga ya? Iya, itu versi warna lain, Bang. Dekorasi Natal. Nah, ini kita masuk ke pertanyaan, Kak. Oke. Nah, pantunnya sudah tadi. Pertanyaan. Terkhususna kal man kam perbapan kami Mamre. Lenga lit kam ku lebe enda nari. Cuba jawabndu pertanyaan kami enda. Pertanyaan si pemena. Apa tema Natal kita di tanggal 16 kemarin? Wah, ini baru seminggu yang lalu ya, Bang. Ayo. Temanya ini clue-nya boleh Rahel kasih tahu nggak, Bang? Apa itu kira-kira? Ini tema PGI. Ah, tema PGI. Ah, itu dia. Ya, Mamre lit. Ada? Yang majelis boleh jawab nggak, Bang? Hah? Yang majelis boleh jawab nggak? Boleh, boleh, nggak apa-apa. Berarti Bi Pendeta boleh nggak? Boleh. Oh, Bi Pendeta boleh jawab. Boleh juga. Oke. Gimana? Ada yang ingat? Waduh. Yang Mamre? Bahaya kita ini, nggak ada yang ingat ini. Wah, Mamre ini gimana? Moria, oke. Oh, adek, oh, adek Permata. Permata. Oke, ya, silakan. Maju ke depan lagi, Dek. Tepuk tangan lagi. Kasih tepuk tangannya. Hari ini Permata borong semua, Bang. Ah, betul. Iya. Bersemangat sekali Permata hari ini. Semangat Permata luar biasa. Perkenalan dulu, Dek. Halo semuanya, perkenalkan nama aku Gracie Beru Ginting. Oke. Jadi temanya tanggal 16 itu kemuliaan man Dibata Bapa ras kiniulin nandangi doni. Oke, benar kira-kira? Oke, benar. Oke, benar. Kasih tepuk tangan. Terima kasih. Silakan. Mau pilih, tutup mata dulu. Oke, wah. Dapat, oh, sesuai sekali ya. Sesuai sekali. Betul, betul. Oke, silakan dulu. Terima kasih. Oke, memang Tuhan itu adil ya. Iya, betul, Bang. Kok ya pas gitu. Kok ya pas gitu. Oke, ini the last ya. The last ini. Ah, enda si terakhir. Tinggal berapa, Bang, hadiah kita? Oh, tinggal satu. Santa Clausnya tinggal satu hadiahnya. Iya, betul, betul. Oke, silakan, Kak. Ini pasti pada ingat semua ini, Bang. Apa itu? Siapa yang menjadi, ini kayaknya harus kita betul-betul nengok ini, Bang, angkat tangannya ini. Ya, siap. Penasaran ya? Siapa liturgos? Nah, tunggu, belum selesai. Tanggal 16 Desember kemarin. Oh, oke, langsung mau banyak Mamre, semua. Mamre kita. Mamre, Mamre, silakan. Ya. Boleh, Pak. Ya, boleh, Pak. Moria agak ngalah ya. Soalnya udah dari tadi Moria. Ini Mamre kita kasih kesempatan. Ya, Kila. Siapa, Kila? Diaken Bapak Eka Barus. Oke, benar ya. Oke, betul, oke, kasih tepuk tangan. Oke. Oke. Ya, silakan. Atau kita tanya dulu, Bang. Mana bapak kami ini tadi? Udah nggak ada ya? Oh, keluar. Oh, lagi keluar. Oh, mungkin Kila, betul Kila jawabannya? Oh, betul. Betul. Oke. BPMR bilang ya, betul. Oke, silakan dikasih hadiahnya. Sekali Sekaligus, kila. Sekaligus, nah, rah tasna. Oke. Oke, bujur melala, Pak. Silakan turun, kila. Wah, hadiah kita udah habis ini, Bang. Nah, memang Natal itu penuh sukacita ya, penuh Bang? Sukacita, terus erat kaitannya sama hadiah ya. Iya, makanya kita bagi-bagi hadiah di setiap acara Natal gitu ya. Betul. Tinggal kita berdua belum dapat hadiah, Bang. Ah, iya. Besok kasih kami. Nah, coba didengarkan rintihan hati. Iya. Oke. Oke. Berarti kita udah ada di penghujung acara, Bang. Iya. Mungkin kami ingatkan kembali bahwa besok kita tetap ada ibadah Natal jam 9 pagi sesuai dengan majelis kita tadi yang memberikan info. Jadi ula kita lit si tading-tading, pagi ibadah ka kita i gerejanta enda. Oke, Bang. Selamat wari Natal. Tuhan Yesus memberkati. Sambil salam satu sama lain, kita akan bernyanyi Merry Christmas dan Feliz Navidad. Sampai berjumpa di lain waktu. Tedis kita kerina sambil si salam-salaman. Sambil kita bernyanyi. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a... Si salam-salaman kita. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Selamat wari Natal man banta kerina, Dibata si masu-masu. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and Aman ya.